Üleüldiselt põlevkivi kasutamine erinevatel põhjustel siis energeetikas on Eesti põhiline kasvuhoonegaaside heiteallikas. Põlevkivi on fossiilne kütus ja tema nii-öelda selline põhiline kliimamõju on väga sarnane kõikidele teistele fossiilsetele kütustele. Ehk siis see põhiprobleem on, et me võtame maapõuest välja süsiniku, mis on sinna talletunud, ja paneme ta atmosfääri, kus me teame, et sellistes ühendites nagu CO2, süsihappegaas või metaan, ta põhjustab kliimasoojenemist. Õnneks on väga palju erinevaid viise, kuidas sellest väljuda ja kuidas toota energiat nii soodsamalt kui ka madalama keskkonnamõjuga ja lõpptulemusena meile kõigile nii ettevõtetele kui ka eraisikutele tegelikult paremini. Peamiselt on need lahendused taastuvenergia arendamine, on meil väga hea tuuleenergia potentsiaal, me oleme näinud ka seda, et Eestis väga palju on võimalik kasutusele võtta päikeseenergiat. Ja on meil ka tegelikult terve hulk salvestusvõimalusi, mida Eestis kasutada. Väga oluline on, et meil tekiks endal arusaam, kuidas me põlevkivist väljume, millises ajaraamis, et tekiksid selged tähtajad, mis ajaks me lõpetame näiteks põlevkivist elektritootmise, millal me lõpetame üleüldiselt põlevkivi kasutuse energeetilistel eesmärkidel.